Gadanç sebäpli bir näçe ýyl ýurtdaşynda ýaşan ýurtdaşlarymyz öz illerine dolanyp baranda Türkmenistanyň öňküsinden nöbetä ryza galandygyna göz ýetirýärler. Beş ýyldan gowrak gadanç maksatly Russiýada ýaşandan soň Vatanı bolon Gres, resmi adı bolsa Türkmen başı bolon şəhərçə dolonon bir illəşimiz, şəhərçənin yağdayı Çernobil adlı diyar idi. Köçələrin və yollarının önküsündən kəm ervet yağdayda bolonduğun aydan illəşimiz, Şəhərdi <shahere> ne renk qalibdir, ne de insan. Uruşdan son taşlanılıp gidilen yere men deyar. Qadanç üçün hiç hil iş yok. Köp maşkalalar yurttaşından geliyan pulun hasavna yaşayar. Gadans taşında bolondu üçün, şəhərin qalancı adamlar hem yurdun daşına çıkma üçün pürsot gözleyalar deyip, iyileşimiz yağdayı bizlere anlattı. Video materialla görlüşüyalı Gres şəhərsətinin yağdayı haqiqatdan hem taşlanılıp, adamsız qalan yere mengzeyar. Yolsam elektrik stansiyası bolon bu şehirçi, Türkmenistan'ın in köp giyirdeci getiriyen sevitlerinin bir hasab ediliyar. Munga garamazdan şehirçede işsizlik zararlı adamlar yurtlarını terk etmeli oliyar.